Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 18 tarík januwari 2019, cúkkurbaror hóbor. Aññí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Zoter boiyanore Mog beggúlun miliyore Rekain Taimiyot Alu iñore buli hoi komiti baindé de híbattún narazi zahir goijjé. Arkan Armir gáñthi ekkán militari kobza goijjé hoódde yiánore Arkan Armiye inkar goijjé. Ruáingar mamalare fáisala goríbar babote Indonecaye modot goríbolla Bangladecór foren ministare aros goijjé. Kaicingor lidar ókkole Kaicing estet hoódde yiánore sira dec banaibolla mitinor mazé fáisala goijjé. Hóboror tofsir. Januarir 7 tarikor mazé Bormar decor presidentor ofisottún hotá hoibar ejazot asé de zote ye Arkan Armire Mog ókkole sapot gorí nozaibolla, modot nogoríbolla, zodi modot gore, sapot gore, bála de nuksan ki aibó de yián tuáñra nize baze dekíba, en hoiyóre zote boyan goijjé. Zote boyan goríyore baade Mog beggúlun miliyore Rekain Taimiyot Alu iñore komiti buli hoi zibá baindé, komiti híbar mitinore Aikkafor ANPr partir ofisor mazé e macor 16 tarikor mazé goijjé. Mitin goijjé de thaimor mazé zote ye boyan goijjé de híyanore narazi zahir goríyore kenkua goijjé. Arkan estetor mamalar mazé héndilla boyan gorón mani Arkanor mazé asé de Mog ókkolor uore domki don, Mog ókkolor uore nuksan gorón, en hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Bormar decor hókumot óile ók, Bormar decor militari óile ók, Arkan estetor mamalar babote honó ekkeda elan goitté sairó mikká báfiyore elan goríbolla buliyore ítara aros goijjé. Lorai zoriya duk fadde refuji ókkolore hána fani ókkol loizaibolla bon goijjé de iínoreyó zoldittú zoldi kúli dibolla buliyore Bormar decor hókumotore Mogor partir híbar torfóttun aros goijjé. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Butidongor elakar mazé Teyai Piyem buli hoiyóre fara asé de híyanot e macor 16 tarikor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé lorai saillé de thaimor mazé fara híyanor mazé toitta 50 zon foijjonto Mog bagi táke de Mog bagir gáñthi ekkanore Bormar decor militariye kobza goijjé en hoiyóre Bormar decor militarir ofisottún elan goijjé. Bormar decor militarir ofisottún aró endilla elan goijjé de fañs zon Mog bagi moijjé, duwá hátiyar faiyé, aró lorair bout dhoilla sá saman ókkol faiyé en hoiyóre Bormar decor militarir ofisottún elan goijjé. Bormar decor militarir ofisottún elan goijjé de híyanore Mog bagir partir torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Kaintukkaiye inkar goijjé. Kaintukkaiye aró endilla hoiyé de e macor 16 tarikor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé honó lorai nosole. Bormar decor militarir torfóttu ziyán elan goijjé híyan gollot en hoiyóre Kaintukkaiye inkar goijjé. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Arkan estetottú Bormar decor hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecor sára loiyé de Ruáingar mamalare zoldittú zoldi fáisala gorí faribólla buliyóre Indonesiar torfóttu modot goríbolla buliyóre Bangladecor foren ministar AK Abdul Mumene aros goijjé. Indonesiar foren ministare Bangladecor mazé noiya foren ministar óiye de AK Abdul Mumenore telifonor zoriya cúkuriya adai gorédde thaimor mazé Bangladecor foren ministare Indonesiar foren ministarore endilla aros goijjé. Indonesiar foren ministare Bangladecor foren ministarore aró endilla hoiyé de sánuettún duni decor dormiyanor mazé dustiyana dec hísabe bec bec goríyore baráiyore taallukat goríbolla de duni decor dormiyanor mazé cócoduri bebca gorí ókkol bec bec goríyore kúliyore gorí faribólla buliyore aññí acá gorír en hoiyóre Indonesiar foren ministare hoiyé. 2016, 2017 mazé Indonesiar foren ministar Bangladecor mazé aiyóre Bangladecor hókumot loi dol óiyore Arkan estetor Ruáingar mamalar babote mocuwara goijjíl. 2018 mazé Indonesiar president Joko Widodo Bangladecor mazé aiyóre Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina loi dol óiyore Ruáingar mamalar babote mocuwara goijjé. Ehónor thaimor mazé yó Ruáingar mamalare fáisala gorí faribár babote Indonesiar hókumotor torfóttun Bangladecór hókumotore modot goríbolla buliyóre Bangladecór mazé noiya foren ministar uiththé dé híbaye Indonesiar hókumotore aros goijjé. Yián óilde Bangladec UNB Newsor report. Baáror decór mazé foóñiccé dé Kacingor murubbi ókkole Thailenor Cing Mai hoóde thon yíanor mazé e macór 12 tarík lóti cúru goríyóre 14 tarík foijjonto uggúa konferens goijjé. Konferens híbar mazé Kacing estet hoóde híanore síra dec banaibólla buliyóre hítarar konferensor mazé fáisala goijjé. Kacing estetor mamalare cántir rasta loiré fáisala goríbolla, siyasoti rasta loiré fáisala goríbolla buliyóre becá-becí kucíc goijjé, kintu Bormar decór hókumote rasta híba loiyóre nozar. Aró Kacing estetor manúic zeto to dukkót fori zargói, zeto to gorif ói zargói. Ziín niki Kacingot pablik ókkol asé híinore Bormar decór militari adde hókumote honó rahám nogorér. Zeto to barái barái larái salar, pablik ókkol becá-becí duk far. Ar Kacing estetor mamalare hondila gorí fáisala goríbo dé yíanore Bormar decór hókumot adde militari honó kessú wada noder. Hétolla buliyóre Kacing estet hoóde híanore síra goríyóre dec banaibólla buliyóre hítara fáisala goijjé én hoiyóre hóboror mazé leikké. Kacing estetore síra gorí dec banaibó dé yíanor rastare cántir rasta loiyóre tuwai zaibo én hoiyóre hítara boyan goijjé. Hítara mitin goijjé dé mitin híbar mazé dórmor zimmadar ókkol, siyasotor lidar ókkol, insaniyotor ham goré dé murubbi ókkol beggúne 220 zon foijjonto mitin híbar mazé uiththé. Yián óilde VOA Burmese Newsor report. VOA Rohingyas Daily News hóborore saiyó dé yiánor mazé becá-becí cúkuriya. Rohingyas Daily Newsor hóborore saité mone hoilé VOA Rohingyas Daily News én hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.